Un año más nos hemos reunido en torno al Tinanco para depositar nuestras ofrendas, para poner esa uva que una vez pisada se convertirá en el mosto, que una vez fermentado se convertirá en vino. Pero quizás sea algo más lo que nosotros podamos hacer. A la Virgen normalmente le pedimos muchas cosas. Pocas veces le ofrecemos. Y quizá pocas veces dejamos que en lo más profundo de nuestro corazón se cumpla una de las pocas cosas que dijo la Virgen. Virgen de la Antigua, venimos delante de ti este día para que nos ayudes. Que nos ayudes a pedir perdón y a pedir que nos dirijas. Una de las pocas palabras que dijiste, refiriéndote a tu mismo hijo, fue: haced lo que él diga. Sabemos que la palabra de Dios nos dice: maldición a aquellos que llaman bien lo que está mal. Y es mayoritariamente lo que estamos haciendo. Hemos perdido el equilibrio espiritual. Hemos cambiado, cuando no perdido, nuestros valores. Hemos explotado al pobre. Y a eso le hemos llamado suerte. Hemos recompensado en demasiadas horas y en demasiadas ocasiones la pereza y la vagancia. Y hasta la hemos llamado ayuda social. Hemos matado hasta a nuestros hijos que aún no han nacido. Y lo hemos llamado la libre elección. Hemos abatido a nuestros condenados. Y lo hemos llamado justicia. Hemos sido negligentes al disciplinar a nuestros hijos. Y lo hemos llamado desarrollar su autoestima. Hemos abusado del poder. Y hemos llamado a eso política. Hemos codiciado los bienes de nuestro vecino y hasta de nuestro hermano. Y a eso lo hemos llamado tener ambición. Hemos contaminado y dejado que se contamine las ondas de la radio, de la televisión y hasta internet con mucha grosería y pornografía. Y lo hemos llamado libertad de expresión. Y hasta hemos ridiculizado los valores establecidos desde hace mucho tiempo por nuestros mayores. Y lo hemos llamado ya que estaba caduco, que estaba pasado. Madre nuestra, mira en lo profundo de nuestros corazones e intercede por nosotros a nuestro buen Padre Dios para que nos purifique y nos libre de nuestros pecados. Pues con esta ofrenda que vaya también nuestra intención de dejarnos cambiar un poco, de aprender a valorar lo que está en el fondo de nuestro corazón, lo que quizá hemos recibido de nuestros mayores. Que en la ofrenda de estas uvas vaya también nuestro esfuerzo para nosotros también dejarnos estrujar y sacar lo mejor, el mejor jugo de nosotros. Waiting to be tamed.